Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 28 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 7 te leh 10 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, haˆ mui leh caˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ gu loˬ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haˍ piˇ tsuhꞈ taˍ leh ngaˬ htaꞈ te caˍ te tawˆ laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e k'oˆ loˬ, Ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ cehˬ ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ. Te cawˇ ve kanˉ htaꞈ cehˬ te peuˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ hu caˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˆ caˇ tiˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh caˇ yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ paˉ awˬ k'o, awˉ k'aꞈ k'o te mi mehˇ ve, nuˇ k'o suhˆ taˆ ve, caˬ shiˍ taˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. Miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o, nuˇ aꞈ kaꞈ mehˇ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, iˉ mvuhˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o taˆ ve ciˇ ve lawˬ le, iˉ mvuhˇ lawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o taˆ ve ciˇ ve htaꞈ te ve, piˉ laˬ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ hu, yaꞈ hk'aˇ piˉ laˬ kaꞈ hu paˍ k'o hu ve yoˬ. Chaw hu ve ceˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˉ laˬ teˇ ceuˬ chi tcuh sha jaˇ leh nyi ma kaꞈ nehˬ jaˇ ve, shaˆ teˇ to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma taˆ piˇ a kaꞈ cawˬ baˬ ve hpaw-e ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hteˆ ve, laiˉ ceuˬ te ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Piˉ laˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw tcuh caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh sha jaˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ tcuh sha jaˇ ve a pa taw, piˉ laˬ chi hkeh chi taˆ caˍ jaˇ mehˍ, tcuh sha jaˇ mehˍ, ciˇ sha jaˇ mehˍ, caˍ jaˇ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ g'a. Yawˇ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, piˉ laˬ k'oˆ ve chaw tcuh caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ, taˆ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ taw, hk'aˬ ma taˆ piˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ taˆ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ ma kaꞈ taˆ g'aˇ ve ceuˬ jaˇ neˬ k'oˆ leh taˍ uiˍ piˇ leh, shi caˆ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. K'o piˉ laˬ teˇ ceuˬ chaw nyi ma nehˬ lehˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ tcuh ve htaꞈ te puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ loꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw moˍ lonˉ chi ma yawˇ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ ciˇ a k'oˆ piˇ k'o, yawˇ hk'e te ciˇ k'ai ve chaw htaꞈ maˇ kawˆ. Yawˇ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ceˬ te puiˉ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o le, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, tcuh sha jaˇ ve aꞈ k'o awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve, awˬ ceˬ te puiˉ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ lehˬ, piˉ laˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ kanˉ te ve leh, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ kanˉ te peuˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 7 te 10 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ chi awˬ htoꞈ ma te mi hk'aw k'ai ve laˇ, yawˬ hehˉ ve laˇ te aˉ leh k'awꞈ la k'o, awˬ ceˬ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ nawˬ yawˬ hawˉ k'awꞈ la-oˬ ve pa taw, te mi hk'aw k'awꞈ la-oˬ ve pa taw leh, nawˬ awˬ pon ngaˬ hk'a dehꞈ te teh laˇ-oˬ mehˍ, haˉ mui caˇ laˇ k'oˆ tuˬ awˬ ceˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ yawˬ hawˉ ve laˇ, te mi hk'aw kanˉ te aˉ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ k'o kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw teꞈ chiˉ maˇ te te chehˇ a kaꞈ, g'a k'awꞈ te caˍ ve ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ hk'a lehˬ law haˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ caˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ hk'a k'oˆ ve hk'a tcuh ve, yawˬ hawˉ k'o hawˉ, yawˬ hawˉ k'o hk'a dehꞈ hawˉ ve, te mi mehˇ k'o hk'a dehꞈ mehˇ ve k'awꞈ la k'o, yawˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te caˍ piˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ceˬ chi ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ a lo nawˬ kanˉ te puiˉ jaˇ law k'oˆ tuˬ laˇ ce maˇ k'oˆ k'oˆ ve, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e te tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Teˇ naꞈ k'oˆ ve piˉ laˬ k'oˆ ve chaw taˆ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hk'aˬ ma taˆ kaꞈ yawˇ g'a taˆ tuˬ yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e te tcuh tuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ ceˬ paˍ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ ceˬ paˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ leh te peuˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve g'a hkanˍ ve awˬ ceˬ hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ, maˇ chiˇ mvuh. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon ceh yawˇ htaꞈ hu awˬ ceˬ te tcuh ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te peuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ ceh te ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te hkanˍ yuˬ k'oˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ, taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve, yawˆ yan laˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ law tehꞈ k'oˆ ve, bon kanˉ te paˍ laˇ, ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve laˇ, mehˆ k'o ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te ve laˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ teˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma te kaꞈ te, taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ lawˬ. Ngaˬ hui chi hk'e ceh te tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ ceˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi, awˬ ceˬ k'oˆ ve lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ pon maˇ cawˬ, awˬ pon maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ leh na g'a ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'anˇ tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ-a ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon te tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui teꞈ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh ve htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon suh ve yoˬ. Hk'e te leh teꞈ ve maˇ k'oˆ, suh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e ve k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon te tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui g'a teꞈ tuˬ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a taˍ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve ကိုယ်ပိုင်ဘဝ k'o naˉ ne, own life maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, te tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ pon te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve yoˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 16, 26 hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo maw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ awˬ ceˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te kaꞈ te awˬ leuˉ te ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma te kaꞈ te, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ coˇ caˇ, shu aꞈ kehˉ te leuˉ jaˇ-oˬ ve maˇ cawˬ. Oˇ chi teˇ g'aˇ kanˉ te ve chi shu aꞈ kehˉ leuˉ jaˇ mehˍ, te maˇ jaˇ mehˍ, oˇ teˇ g'aˇ te maˇ jaˇ, maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ ve hk'e, taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ maˇ k'oˆ g'a te maˇ tuˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ k'o ngaˇ hinˉ g'a tuˬ yawˇ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ hinˉ g'a paˍ teˇ k'o teˇ hinˉ ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˇ hinˉ g'a paˍ chaw teˇ hinˉ g'a tuˬ ceh te k'o, yawˇ chaw yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te ve hpehꞈ ve. Hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ leuˉ te ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi maˇ shuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ g'a te ve kanˉ chi awˬ kawꞈ nawˉ a pui daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve a. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 23 teˇ maˬ ceh tiˉ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ jaw ve, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve, suh paˇ neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ te ve, shu aꞈ kehˉ yawˇ te maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, shu aꞈ kehˉ ngaˬ te maˇ jaˇ k'oˆ k'o, oˇ ve chaw chaw g'uˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw shu aꞈ kehˉ te maˇ ve le tehꞈ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ chi ma ma g'a te ve le k'o, chaw peuˉ yawˇ awˬ pon chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kanˉ te maˇ jaˇ k'oˆ ve chaw, chi hk'e te tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve pa taw, chi hk'e maˇ te k'o yawˇ maˇ te biˇ. Chi hk'e te ve pa taw awˬ leuˉ te ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ kuˬ a laˇ ve le. Saˍ laꞈ te k'oˆ laˇ k'o, nawˬ maˍ ve sheˆ ve kanˉ nawˬ g'a te tuˬ ve ceˇ cawˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ k'o, yawˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve leh bon kanˉ shiˉ kanˉ nawˬ te ve chi hk'a maˇ hkeuꞈ kaꞈ chi awˬ nawˬ te cawˇ ve kanˉ nawˬ awˬ leuˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A lo hkeuꞈ jaˇ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ, mui caˇ yanˇ maˇ cawˬ, kanˉ te yanˇ maˇ cawˬ, a shu yawˇ awˬ pon te yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e te tuˬ nawˬ htaꞈ leuˆ a ve, nawˬ awˬ pon nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve ti mi, a shu yawˇ ve hko, a shu yawˇ ve heh, a shu yawˇ ve awˬ pon te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ a sheˍ ve ceh ceh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve yaꞈ shaˍ tiꞈ te. K'o G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ceh te sheˆ ve suhˍ nyi hk'a biˇ ngaˬ hui te ve pa taw ngaˬ hui te jaˇ awˬ mehˍ, te maˇ jaˇ awˬ mehˍ k'oˆ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ a ve pa taw hk'a dehꞈ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ te ve chaw chi ma leh haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ hkeuꞈ ve htaꞈ te haˉ taˍ ve, ngaˬ teˇ chi ma ma te haˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ kaꞈ, nawˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ loꞈ-e tuˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ naˉ, nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na ve pa taw, nawˬ htaꞈ k'oˆ ve chaw heh puiˉ hk'aw lo ceh, chi hk'e hkeuꞈ leh te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ ve, chi ve htaꞈ nawˬ g'a te ve yoˬ, nawˬ awˬ leuˉ te ve maˇ heˆ. K'o Yawˇshuˆ k'o yoˬ law k'o kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ bawˆ loꞈ-e ve kaꞈ, yawˇ awˬ leuˉ te ve maˇ heˆ, yawˇ te tuˬ ve htaꞈ ceh te ve. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Bon tcuhˉ peuˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ yawˇ ngaˬ awˬ co htaˇ k'o chi hk'e te g'a ve, oˇ hk'e te g'a ve, yawˇ awˬ co htaˇ k'o te maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw g'uˇ yoˬ, chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ htaꞈ chi hk'e ceh tcuh pa taw chi hk'e ceh tiˉ yawˇ te g'a ve. Ngaˬ hui htaꞈ k'o chi teˇ g'aˇ k'o chi ma ma te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh ve pa taw chi ma ma te ve kaꞈ awˬ leuˉ maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ leuˉ te ve maˇ cawˬ. Te cawˇ ve htaꞈ ceh te taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o chi hk'a maˇ teˇ kaꞈ te awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Te cawˇ ve htaꞈ ceh te taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chi hk'e te G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na leh awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Leh ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ. Chi pa taw chaw yaˇ taˍ uiˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ la ve hkiˉ a k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. A chi hpaˇ kanˉ te jaˇ ve pa taw, oˇ ve te jaˇ ve pa taw k'oˆ leh taˍ uiˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ laˇ la ve hkiˉ ve. Ponˬ laˬ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ naˉ leh ngaˬ hui ceˇ tuˬ ve hk'e, association, KLB tehꞈ k'oˆ ve association awˬ hk'aw lo chehˇ ve le, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o, shu aꞈ kehˉ te g'a ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ ve ceˇ, shu aꞈ kehˉ liꞈ bvuhꞈ k'oˆ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve chaw ceˇ, shu aꞈ kehˉ liꞈ hkawˇ yehˬ k'o te tawˆ maˇ jaˇ ve chaw ceˇ, shu aꞈ kehˉ bon maˍ jaˇ ve k'oˆ leh ngaˬ k'o hk'e te keu laˇ ve. Chi hk'e te laˇ tuˬ shu aꞈ kehˉ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve, chi hk'e maˇ te k'o ngaˬ te cawˇ ve kanˉ ngaˬ maˇ te ve tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ ve a nyi leh, oˇ shu teˇ hpaˍ maˇ te pa taw te mawˬ, yawˇ te jaˇ law k'o yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ k'ai ve. Chi hk'e taˇ te k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leuˉ te ve maˇ heˆ. Shu aꞈ kehˉ te ve maˇ heˆ. Te g'a jaˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh pa taw chi hk'e g'a te ve. Chi hk'e te leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 8 leh 9 leh 10 awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Nyi ma maˇ luˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve, te hpehꞈ ve hk'e yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nyi ma maˇ luˬ ve k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 31 leh 46 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ pehˍ ve hk'e te pehˍ tuˬ, laꞈ sha paˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ teh tuˬ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ cheꞈ ehˉ teh tuˬ yoˬ. Laꞈ sha paˉ ve yawˬ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ ngaˬ caˍ laˇ taw laˇ ve, ngaˬ hkehˉ chaw pehꞈ htaˇ nyi laˇ ga laˇ ve k'oˆ ve. K'o, laꞈ mehˍ paˉ teˇ moˍ k'o, Nawˬ chi hk'e hpehꞈ leh maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui maˇ te aˉ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui te aˉ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Maˇ te aˉ ve kaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve, te aˉ ve kaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Maˇ te aˉ k'o maˇ te aˉ ve pa taw k'oˆ tuˬ yoˬ. Te aˉ ve pa taw te aˉ, te aˉ ve k'o te aˉ ve pa taw awˬ bon g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, te aˉ ve teˇ hpaˍ chaw a hk'e le maˇ heˆ. Teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve naˉ, taˍ uiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma te piˇ-oˆ le. Nawˬ a yeˇ maˇ taˍ leh baˬ k'o leh, Yaˍteˍluˆ leh Laˍzaˍruˆ hk'e le paw sha ve chaw lo paˍ hk'e le, oˇ hk'e le ngaˬ hui g'a sho k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ ceˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ te ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Hkeuꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Chaw yaˇ maˇ taˍ uiˍ laˇ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, maˇ te aˉ k'o maˇ te aˉ ve aꞈ cuˇ leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, te aˉ oˬ ve k'o te aˉ ve aꞈ cuˇ leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve chi hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na k'o yaꞈ k'aw hk'oˆ lo cehˬ suh ve ce. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo taˆ caˇ ve, yehˇ caˇ ve, iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ, lawˬ teˇ hpaˍ, piˉ laˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ, chaw yaˇ tcuh ve yehˇ ve to doˇ to shaˆ ceh teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve k'o bawˬ ve jo ve ba ve maˇ cawˬ. Mawˇ taˆ mawˇ taˆ leh chaw yaˇ tcuh tcuh leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh pfuhˇ suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ ceh te leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ. Hk'aˬ ma g'a te maˇ jaˇ leh jehˇ yanˇ maˇ cawˬ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Te maˇ jaˇ-oˬ pa taw shu taˍ uiˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ taˇ ca dawˇ law chehˇ. Shu maˇ taˍ uiˍ laˇ k'o nawˬ hk'aw nawˬ nyi ma luˬ tuˬ ve, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ heˆ, chaw yaˇ nyi leh te ve maˇ heˆ. Aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ k'o aˉ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui te ve k'o chaw yaˇ nyi leh te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha nyi leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ peuˬ k'o chaw yaˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve htaˇ, oˇ ngaˬ te maˇ jaˇ-oˬ mehˍ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, ngaˬ te maˇ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ k'o chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ maˇ hpehꞈ. Te maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ ceh te ve tehꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hpu tanˇ hk'aˬ ma tanˇ piˇ-a ve, bon kanˉ awˬ pon hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve, bon yehˬ hk'aˬ nyi ma awˬ pon te piˇ peuˬ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e ma ma te piˇ peuˬ ve, chi ma ma te piˇ peuˬ ve a nyi leh, oˇ ngaˬ te jaˇ-oˬ taˇ k'oˆ k'oˆ k'o chaw g'uˇ yoˬ ceˇ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh-a ve pa taw te-oˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ, oˇ ngaˬ chi hk'e te cawˇ ve, ngaˬ te cawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ te sheˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hkanˍ yuˬ leh, bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ ceh tiˉ cawˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a dawˇ ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ ve te ve tehꞈ maˇ dawˇ leh, te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, hk'aˬ ma g'a piˇ peuˬ ve g'a tanˇ peuˬ ve kaꞈ tanˇ maˇ jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ leuˆ a laˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na k'o yaꞈ k'aw hk'oˆ lo mawˇ taˆ leh suh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ ceˬ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ piˇ luˬ piˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te k'ai g'a ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh hk'a dehꞈ k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a shiˉ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ luˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kanˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ tcuh nawˬ caˉ taˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ-oˆ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha paˇ k'ai tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha ve co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh awˬ bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. hk'aw yaˇ